Nan dam cio hna maw? Lungmli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Tuzing kan chim dingmi thawng tlangtar hna cu CDF Senthang sinah sac ralhrang pahnih hriamnam he an lut. Chin miphun pa pakhat nih a nupi hlun meithal in a kah thah. Dalan a rak ṭuan balmi pa pakhat sac ralhrang nih an tlaih. Mimu khuapi ah sac ralhrang pawl kutcheh bawm in an puahhnawh caah pahnih an thi. Sac ralhrang nih phungki nu mei in an khangh thah. Mei bom in inn za le inn 50 leng an khangh. Salinci ah hmunkhuarmi sac ralhrang kahnak ah pahnih an thi. PDF minung pakhat nunnak a liam. Kani khuapi ah sac ralhrang anmah le anmah kahthahnak a chuak. Turkey le Syria nitlaklei seven pon ei le hnihnak in minung an chanh ning hna. Texas El Paso thil zuarnak chudawr thluan ah meithal puahnak a chuak. Minung pakhat nunnak a liam. Midang pathum nih hliam an tuar timi thawng hna an rak si lai. CDF Senthang sinah sac ralhrang pahnih hriamnam he an lut. Chin ramkulh Hakha peng ah ummi 266 battalion chungin sac ralhrang pahnih hna cu February ni 16 ah meithal pakhat le hriamthil hna putchih in CDF Senthang sinah an lut tiah theih a si. An i putmi hriamnam hna cu MA2 meithal pakhat, kuan, bom thei, lamhmi bom le hmanhmi bom hna an si tiah theih a si. CDF Senthang nih phaisa laksawng an pek hnu hna in hmunhimnak ah an thlah hna tiah CDF Senthang nih cathanh an chuah. Chin miphun pa pakhat nih a nupi hlun meithal in a kah thah. India Mizoram ramkulh Champhai khuapi ah Chin miphun U Bawi Do Piang nih a nupi hlun Nu Siang Hlun Par kum 40 renglo cu February ni 15 zan suimilam 6 le minute 40 tluk ah meithal in a kah thah tiah theih a si. Mizoram Champhai khuapi ah kum tampi khuasami an si i a pasal hlun hi rit haisi ruangah thongtla balmi a si. Thonginn in a chuah caan a sau rih lomi a si tiah theih a si. U Bawi Ro Piang cu mawṭaw in a nupi hlun inn ah a kal i bia an i el hnuah meithal in a nupi hlun cu a kah hnuah mawṭaw in a chuak. Amah cu Chin ramkulh Falam peng Zalang khuami a si tiah theih a si. Nu Siang Hluan Par cu fapa pathum ngei a si i a ngakchia bik hi thluaklei damlonak a ngeimi a si tiah theih a si. Matupi ah dalan a rak ṭuan balmi pa pakhat sac ralhrang nih an tlaih. Chin ramkulh Matupi Lungvansang ah a ummi Pu No Bik kum 36 cu February ni 14 zanlei suimilam 6 hnu ah leng a chuak i ralvengtu sac ralhrang nih an tlaih tiah theih a si. Matupi ah sac ralhrang nih martyr lu an chuah hnu in zanlei suimilam 6 in zinglei suimilam 6 tiang leng chuak lo ding in sac ralhrang nih cathanh an chuah. Pu No Bik cu Matupi um sac ralhrang hna sin in thawng petu dalan a rak ṭuan bal a si tiin an rak chimceih ngaimi a si pinah tualchung mi tlaihkhihnak le tukvelhnak zongah amah pumpak hrimhrim aa telmi a rak si tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Mimu khuapi ah sac ralhrang pawl kutcheh bawmh in an puahhnawh hna caah pahnih an thi. Sky ramṭhen Mimu khuapi ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu kutcheh bawmh in an puahhnawh hna caah ralhrang pahnih an thi tiah Two Fighter in rian ngeitu pakhat nih a chim. February ni 16 zing ah Mimu khuapi Siangsang sianginn luhnak hmun ah michektu sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai nih bomb in an chehhnawh hna caah pahnih an thi nain an meithal an lakpiak manh hna lo. Mipi hna nih Two Fighter hriamtlai hna cu a lamkip in bawmhchanh kan herh rih tiah Two Fighter nih cathanh an chuah. Sac ralhrang nih phungki nu mei in an khangh thah, mei bomb in inn 150 leng an khangh. Sky ramṭhen Khin U peng le Pan Hlah khua cu sac ralhrang nih mei bomb hmang in an hrawh dih pinah phungki nu pakhat zong mei in an khangh thah tiah theih a si. February 13 ah Khin U peng le Pan Hlah khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh hna i mei bomb hmang in mipi inn 150 leng an khangh pinah phungki nu kum 80 zong mei in thilak in an khangh tiah tualchung mipi nih an langhter. Salinci ah hmunkhuarmi sac ralhrang kahnak ah pahnih an thi, PDF minung pakhat nunnak a liam. Sky ramṭhen Salinci peng Yambo company ah hmunkhuarmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai nih an luhhnawh hna caah kahdohnak fakpi a chuak i ralhrang pahnih an thi tiah theih a si i PDF minung pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah theih a si. February ni 13 zinglei suimilam 9 tluk ah Yambo Company hmunkhuarmi sac ralhrang pawl cu National Revolution Guard nih an luhhnawh hna caah kahdohnak fakpi a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang pahnih an thi i tualchung hriamtlai in Mumin Ṭhek kum 21 nih hliamhma a tuar caah February ni 14 zan ah nunnak a liam tiah National Revolution Guard in nawlngei pakhat nih a langhter. Sac ralhrang nih uknak an lak caah Federal Democracy kan hmuh khawhnak ding caah NRG, PDF, Salinci in nunnak a petu pasalṭha Mumin Ṭhet upat peknak le a tantakmi chungkhar hna ngaihchiatpinak caah NRG PDF nih February ni 16 ah cathanh an chuah. Kani khuapi ah sac ralhrang anmah le anmah kahthahnak a chuak. Sky ramṭhen Kani khuapi ah sac ralhrang anmah le anmah karah i kahnak a chuak i ralhrang awngtu chiah a thi tiah theih a si. February ni 15 zan suimilam 7 tluk ah Kani khuapi Myanmar Economic Bank pawngah sac ralhrang anmah le anmah karah i kahnak a chuak i awngtu chiah a thih pinah a kapthattu ralhrang pa cu a hriam thil he a zaam tiah tualchung mi le ralhrang thawngzamhnak nih an langhter. Hriamthil he a zaammi sac ralhrang pa cu tlaihkhih ding in an kawl cuahmah lio a si caah sac ralhrang Kani khuapi luhchuahnak lampi hna le a pawngkam hna hmunhma an lak dih caah mipi hna nih umkal ralrin a herh tiah tualchung mi nih an langhter. Turkey le Syria nitlaklei 7.8 lihninhnak in minung an chanh ning hna. Syria nitlaklei le Turkey 7.8 lihninhnak in inn cimmi tangah ummi an chanh ning hna cu minung inn nih a cimh chihmi hna hi zarhkhat chungah an umnak hmun ah ti le rawl loin ni zeimawzat nungdam tein an um kho tiah theih a si. February ni 15 tiangah nunnak a liammi hi minung thong 40 le thong khat renglo an si cang. Asinain lungsau tein a nungdammi hna chanhnak ding le miruak kawl rianṭuannak cu kalpi ṭhan a si. An chanchuahmi hna mi tam deuh hi thil sernak aa rawknak hmun le inn cimmi tang ti bantuk ah hmuh an si hna i ninga ruk chung cu ti le rawl loin an dam kho ko ti an zumh hna ruangah tuni tiang chanchuahnak rianṭuan hi an kalpi ṭhannak a si. An chanchuahmi hna hi ni zeimawzat ti le rawl loin an um caah an taksa lei ah harsatnak tampi a um i rianrang in sii-inn ah kalpi colh lengmang an si tiah an langhter. Texas El Paso thil zuarnak chawdawr thluan ah meithal puahnak a chuak, minung pakhat nunnak a liam, midang pathum nih hliam an tuar. February ni 15 zanlei suimilam 4 le minute 30 hrawng ah El Paso, Texas thil zuarnak chawdawr thluan ah meithal puahnak a chuak i mi pakhat nunnak a liam pinah midang pathum nih hliam an tuar tiah nawlngeitu hna nih an chim. Hi thihlonak thil sual tuahtu tiah palik nih an zumhmi minung pahnih zong tlaihkhih an si cang. Hi hmunhma ah hin 2019 August thla chung zongah khan meithal puahnak a rak cang bal i minung 23 nunnak zong a rak liam. Hi meithal puahnak ruangah hliamhma tuarmi hna hi an dirhmun a ṭhat lo caah khuachung sii-inn ah tlikpi colh an si. Palik hna nih thil sual tuahtu le thil sining hi chimphuan a tuan tuk rih tiah an langhter chap. Tuni kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.